Hmo no yuav rov qab mus nrhiav noj nrhiav haus dua tso, ntev lawm thiab nqi kawg nkaus li lawm. Ntev lawm tej zaum lawv yuav tsis kaw qaib zoo lawm thiab ces tib no kuv pom tsawg tus ces kuv yuav muab tom noj nqus ntsha kom tsau plab npo ntag, noj kom pob pob khawv tso mam li los ntag lauj. Mus tso lauj, ntshe tej nyuag qaib thiab tej nyuag npua tos tos yus lawm. Siab ntev tos nawb mog, kuv twb tuaj lawm os. Zaum no mas yuav tsum tso plab xwb mas thiaj li tag ntag lauj. Thaum ua cas zoo nkaus kuv lam tuaj xwb zoo nkaus li ntshai kawg li sub a, yuav ua li cas ntshai tshee lawm lauj kuv. Nkaus zoo npaum li no lawm koj tseem ntshai dab tsi ne? Txawm tus dab ntawd tuaj los wb nkaus zoo tag npaum no lawm, tus dab ntawd yeej tsis pom wb lawm ne, wb yeej yuav tsum xub pom tus dab ntawd ua ntej xwb. Yog tus dab ntawd tuaj thaum twg ces kav tsij taw hneev rau qeb ua nws kom rau tom ntawd ntxeev hlo rau ntawd xwb no mas koj tseem ntshai dab tsi lawm? Twb yog txiv neej yawg lawm siab tawv qhawv mas. Siab tawv siab tawv li cas na? Tam sim no kuv ntsuj plig twb ya tag li lawm a. Ua cas koj tus ntawm koj yuav mus tais caus tag npaum li koj na? Twb yuav txog Valentine lawm na. Yog koj tseem tais caus tag npaum li koj, wb tseem tua tsis tau tus dab ntawd thiab ces tus dab ntawd hem wb, wb tsis tau luag mus nim no ua Valentine rau hluas nkauj ces hluas nkauj muaj tus tshiab tuaj ua Valentine rau hluas nkauj, hluas nkauj muab rau lawv pag tag lawm ntag ho. Koj tus ntawm koj mas yuav tsum siab tawv qhawv pob, ua cas yuav mus tais caus tag npaum li koj li? Hawb yau, koj tus ntawm koj lam cem kuv tais caus xwb. Yog koj tau taug luag ua cas koj ho yaum kuv tuaj dab tsi na? Yog koj taug luag mas koj tuaj koj ib leeg xwb thiab paub. Koj tseem yaum kuv tuaj thiab ces koj tsis tais caus ib yam kuv xwb thiab lauj a. Es koj twb muaj hluas nkauj nyob rau tod thiab ces ham tsis wb ob leeg tuaj los a, twb tsis yog kuv ib leeg tus hluas nkauj xwb ne, koj los twb muaj hluas nkauj thiab ces koj ham tsis tuaj nrog kuv zov tua thiab lauj a. Peb tej no lam ua hauj lwm dawb rau leej twg na, peb tej no neeg ntse a. Es txhob tham dab tsi ntau ntau lawm, koj tsij zaum twj ywm ib pliag. Lig lawm thiab, tej zaum tus dab ntawd twb yuav tuaj lawm, nyob twj ywm txhob tham tham lawm. Leej twg ua cas yuav mus paub yus siab tag npaum no li, tseem muab qaib tuaj khi rau yus noj thiab na. Ntshe yus mus ntev no lawv cav nco yus thiab. Zoo heev, tus qaib no muab khi rau no ces tab tom rau kuv noj ntag lauj. Nkees mus nrhiav tag npaum no thiab noj tus no xwb ntag lauj. Thawj, tag tus saud lawm. Tsuag, tuaj ntag li tam sim no, tsam ib pliag tus dab ntawd khiav lawm. Tsuag, taw koj rab hneev rau lawm. Ua li mas, ob leeg tuag tib si ntawd na. Me qaib na, nyob twj ywm na, thiaj li tsis mob. Kuv maj mam xwb, koj tsis txhob ntshai, kav tsij nyob twj ywm xwb thiaj li tsis mob koj na. Ua, leej twg tua kuv? Rau kiag lawm los sav, ntshe muaj dab ntawm koj, hee diam tsis txhob khiav na. Neeg nyuaj no mas koj tus ntawm koj tua kiag xwb ntag. Tsuag tsuag nws khiav nrad lawm, thawj tsuag tsuag mus caum na. Ua, koj mus me, koj mus, koj mus ib pliag kuv mam tuaj, kuv mob mob plab kuv tso kuv tso. Kav tsij mus, cas koj tseem mob plab ncaj sij hawm tam sim no thiab. Tsuag tsuag, kav tsij mus caum tsuag tsuag ib pliag nws pawv. Ub, ntawd ces mus mus mas luag ntshai ntshai luag lam dag ntawd, yuav kom luag mus thiab. Tsuag tsuag txhob hais dab tsi ntau ntau mas ub, cas yuav mus ua keeb siab tag npaum li. Tsuag tsuag mus tam sim no. Mus, mus caum mus caum li cas nawb, koj saib nws twb pog nram kwj ha nrad lawm na, ya ceev tag npaum ntawd wb yuav cas mus caum tau nawb. Ua cas niag tsov tom dab ntawd yuav mus ceev luaj li tiag ne yom? Tsov tom ntawd kav liam los mas, tsis caum los kav liam, ceev dhau heev thiab xyov wb mus caum puas tau thiab lauj. Twb tua raug lawm kav liam nws mus nws, ib tsam tej zaum nws tuag lawm thiab. Tsov tom ntawd tag kis mam li tuaj mus nrhiav seb tuag qhov twg xwb lauj. Mus, mus tsev xwb wb na, tag kis mam li tuaj nrhiav. Ua li ntawd mas, niag tsov tom dab ntawd yuav txhob khiav mas, kuv muab nws tua kiag tuag li os. Ua cas nws tseem khiav lawm thiab, khuv xim tas tas li ub tsov tom ntawd. Ua cas ob niag tsov tom ntawd yuav tsis paub cai li ne, ua cas tseem tua tib xib xub nrov tawb ntsia ntsees rau kuv qhov no thiab mob tag npaum no thiab. Tsov tom ntawd txhob cia kuv ntsib lwm zaus xwb mas, kuv ntsib lwm zaus mas kuv muab tom nqus ntshav noj kiag xwb ntag. Tsov tom ntawd txim ntxub dhau heev lawm. Tsis tau lawm lauj, mob tag npaum no ces kav liam lauj, tsis noj qaib thiab, yus npau taws thiab yus yoo seb. Tsov tom ntawd ua tau ntxim ntxub tag npaum li, npau taws dhau heev lawm, ua siab yoo tso, rov qab mus rau pem yus lub nyuag cev tso. Tab sis mas ntshe yuav tau lug puag nrad los mus rau puag tod puag tid es mam li rov qab lug puag tim los mus rau puag tod puag nrad los mus rau no mam li rov qab mus tsev, lawv thiaj li tsis pom. Niag Npaj na, hnub no wb tuaj qhia rau koj paub, nag hmo wb tua tau tus dab uas tuaj tom tom peb tej qaib tej npua ntawd lawm lauj. Yog lawm, tab sis nws khiav mus lawm, es koj kav tsij txib neeg tso, peb mus nrhiav seb nws tuag qhov twg lawm xwb lauj. Hais tsis es, kuv ntag tus tua raug na. Ob yawg hluas, es puas yuav muaj tseeb li nej hais tiag mas? Es nej sim piav los rau kuv zoo zoo seb, nag hmo yog nej mus ua li cas neb tua raug nws li cas tiag mas? Niag Npaj na, qhia rau koj paub na, nag hmo mas wb loo theej muab kuv tus qaib coj mus khi rau saum ntoo, ces wb mus nyob rau hauv no zov ces wb nqa ob rab niag hneev ces tus dab ntawd tuaj ces nws cav khav khav nws tab tom yuav mus tom wb niag qaib na has, wb cia li rho tib hneev rau ces nrov tawb ua nws tej nws ntag na, ces nws cia li khiav mus lawm xwb. Ces kuv xav hais tias tej zaum hnub no nws tuag lawm los niag Npaj lawm, es kav tsij mus txib neeg seb tau tsawg leej tso peb mus nrhiav seb, tej zaum niag tsov tom dab ntawd tuag ib qho chaw twg lawm xwb ntag na. Yog lawm niag Npaj, niag dab ntawd yuav tsum tuag xwb li, rau qhov nag hmo es kuv yeej pom tseeb tseeb kiag ntawm kuv ob lub qhov muag lawm na. Wb tua ces yeej tib teg tus dab ntawd ces tus dab ntawd mob mob ces tus dab ntawd thiaj li khiav kiag li ntag na. Ces kuv xav tias tus dab ntawd yuav tsum tuag xwb xwb li ntag lauj. Ob yawg hluas, es nej tias neb tua raug tus dab ntawd no es raug nws qhov twg kiag mas? Sim piav zoo zoo rau kuv mloog zoj. Niag Npaj na, nag hmo wb mus zov ces kuv kiag ntag na yog tus tua raug kiag ntag. Niag dab ntawd tuaj ces kuv thiaj li muab kuv rab hneev tsom kiag nceb nceb rau tus dab ntawd lub hauv pliaj ces kuv thiaj li nyem kiag qeb tib hneev teb ua nws raug kiag nws lub hauv pliaj ntag na. Tab sis mas yog txhuam xwb. Niag Npaj nws lam dag xwb mas. Kuv yog tus tua mas, kuv tua teg nws lub hauv pliaj ces nws mob mob ces nws khiav lawm xwb. Mas niag Npaj na, tus dab ntawd ces tuag lawm xwb lauj. Qhov tsis tuag mas tsis hais li lawm na, yeej yuav tsum yog tuag 100 percent li lawm xwb na niag Npaj na. Kav tsij txib neeg peb mus nrhiav. Ob yawg hluas, es neb piav li ntawd kuv xav hais tias ntshe neb tua raug nws qhov twg kiag lawm no, es tseem yog txhuam nws lub niag hauv pliaj xwb. Ob yawg hluas los, yog neb tua txhuam nws lub niag hauv pliaj li neb xwb mas nws tsis tuag los. Ua cas neb ob tug ntawm koj es tseem yuav tuaj dag kuv muaj siab tag npaum no thiab? Niag Npaj, es tseem tsis tuag li cas thiab, twb tua raug lawm ntag ne. Hais tsis twb tua teg raug kiag lawm ntag ne. Ntawd hais tsis yog raug lawm los mas, es tseem tsis tuag li cas thiab nawb. Yog, ob yawg hluas, laj nrog neb tham heev lawm. Tab sis mas zoo mas neb twb muab tua txhuam nws li ntawd lawm ces yog ib qho zoo na. Neb los kuj yog ob tug uas pab peb lub ntiaj teb no lawm ntag. Es yog li ntawd kuv mam li muab qhab nej nrau neb, thiab kuv mam li qhuas neb zoo nraug. Es ob yawg hluas, nag hmo neb pom tus dab ntawd tuaj, neb puas nco tau nws lub ntsej muag? Niag Npaj na, tus niag dab ntawd ci ntsa thuav npaum nkaus li ib lub niag teeb qhov muag tsheb xwb. Ntsia yeej tsis pom nws lub ntsej muag tseeb li na. Xyov nws lub ntsej muag zoo li cas, nws yog leej twg wb yeej tsis paub li thiab lauj. Hais tsis es, niag Npaj, yog tus twg lub ntsej muag ci ci ces yog tus ntawd xwb los mas. Yog li es neb puas paub hais tias nws yog txiv neej los poj niam raws li neb ntsia na? Niag Npaj, raws li ntsia mas tej zaum yuav yog txiv neej lauj, rau qhov plaub hau luv luv es yog. Hais tsis yog kawg. Yog li ntawd ces zoo lawm, neb twb tua txhuam nws lub hauv pliaj li ntawd lawm ces nws lub hauv pliaj twb to li ntawd ua chaw cim lawm ces yog ib qho zoo na. Tso kuv yuav tso neeg hu tag nrho cov txiv neej nyob rau hauv peb zos no tuaj, tso kuv mam li saib seb leej twg lub hauv pliaj to ces ntshe yog tus ntawd xwb ntag lauj. Zaum no mas yuav tsum ntes kom tau xwb xwb li ntag. Tos saib nyob rau ntu 13 txuas ntxiv tom ntej no. Es thaum kawg no kuj thov nej sawv daws ho pab nias like nias share thiab nias lub pob subscribe lossis yog lub pob tiv tam pub rau kuv Npis Yau Xyooj thiab. Es ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws.